Selam Şêx. Ehlen ehlen. Kuy baş î? Wala min çi bû? Ey xezalet im. Bo çi xezaletî? Zêr qolê bê de. Helo me standî, xelê xeya me standî. Bi ştekî te li xeya me lisîne. Wala ca me hest wala bekarî. Yanî çon? Wala me dî xezalet im wala me standî li xeya. Baş e ke natwanî elan biro sibê qisan dikeyn. Katekî dîke qisan dikeyn. Xêr e? Wala Çi dikî? Te qisir bilê çi dikî legel benim silav qisir tafsîleke bir bilê çi dikî? Wala dibim dinê dimit dena maçim dikirdî. Çon? Dilim maçim dikirdî dahatime baweş dahatime serit. Ele bi rast xwe çi dikî? Wala bi rast. Wirde wirde dostum tê dikirdî. Çon? Dilim wirde wirde dostum tê dikird. Hemû canim dixwardî. Legel legel dixewtî li ser şîşeveke, li ser taxteke. Çon Şêx can dengit nehat? Ale xewtî li ser taxteke, xewtî li gel. Ero wala. Başa çi dikir li ser taxteke? Me basî ewa me bû bikê çi dikir? Basî çem bile. Cade. La dizanî çim dikird? Li pencê pêt ra deymijim dê min ser ewêt. Dê min girt. Demijim gazî digirim. Çon? Gazî pêda dênim. Heta çi dikir? Dilim zibanî pêda dênim. Gazekî lê digirim. Bom dixwardî. Demijim tund tund.